الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله، صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, azordi, Allah Rabbul Alamin inn donn nou tawfik, lanwit Jumaa, nou'nn rezwenn dan nou leson de tafsir, tafsir Surah Kahf. Azordi, se trwaziem sesion. Nou fer dua ki Allah Rabbul Alamin fer kouboul nou prezans dan sa leson la, e seki nou gagn lokazion aprann, Allah Rabbul Alamin donn mwa, donn nou tou tawfik pou nou met li an pratik. Donk, azordi, zedi swar, lanwit Jumaa, enn lanwit espesial pou bann Mouselman. Yer, alhamdulillah, ti lanwit Shab-e Baraat, Laylatul Baraa. E apre sa, toutswit, Allah Rabbul Alamin inn akord nou lanwit de Jumaa, ankor enn lanwit moubarak. Donk, profite fer ibadat e profite sirtou pou anvway douroud ek salam lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan sa lanwit la. E demin lazourne, kan nou lir douroud lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ena boukou bann benefis ki nou gagne. E pou enn Mouselman, apart sawab ki li gagne, sertennman, kan dir li, par exanp, ki dan bann hadis finn mansione, kan enn dimoun li anvway douroud lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, alor ena enn farishta lor nou Nabi so kabr. Seki finn paret dan bann hadis. Allah inn fixe enn farishta lor kabr de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, ziska kiyamat, ninport kisannla anvway douroud lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sa farishta la dan Madina Munawwara, lor kabr de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li inform, li dir a nou Nabi, li dir a nou Nabi ki, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, intel, fis de intel, intel, fi de intel, finn anvway douroud lor ou. Setadir, a sak fwa ki nou pe anvway douroud lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou nom pe et prezante dan Madina Munawwara. Nou nom pe et prezante dan bargah de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, nou pa pe kapav al Madina zordi, ena lockdown, konfinnman partou, me selman nou anvway douroud ek salam, pe inport kot nou ete, nou nom fini ariv ziska laba. Alor, profite, anvway maximum douroud lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e pran sa kom enn labitid, mem apre konfinnman. Nou pran sa kom enn labitid toulezour, tir enn letan, asize avek adab, avek respe, pa pans dounia, nek pans Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e anvway douroud ek salam lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Vreman, ena boukou, boukou, boukou barakat ladan. Alor, nou kontigne nou tafsir de Surah Kahf. Nou ti ariv ayat nimero 9 ladernie fwa, kot finn introdwir bann Ashabe Kahf. Donk, Allah Rabbul Alamin, dan ayat nimero 10, li dir nou, إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Kan sa bann zenn la ti pran refiz dan lakav, alor zot ti dir, O nou Segner, donn nou benediksion de to par e akord nou enn gidans dan nou bann afer. Alor, ki finn arive? Isi la, li pe koz konsernan sa bann zenn Ashabe Kahf. Zot ti bann Mouselman, zot ti bann selwi ki ena iman, me dan zot lepok ti ena enn lerwa, Dikyanous, ki li ti enn lerwa kafir, enn lerwa moushrik, e selwi ki pa ti pe fer shirk, lerwa la ti pe touy bann la. Li ti pe fors dimoun pou fer shirk. Alor la, isi dan sa ayat la, pe inform nou konsernan enn kiksoz ki sa bann zenn mouselman ki ena, bannla, zot ti pran refiz dan lakav, e kan zot ti pran refiz dan lakav, bannla ti fer dua avek Allah Rabbul Alamin. Zot fer dua ki, "O Allah, donn nou benediksion de to par, donn nou to rahma, akord nou to rahma e akord nou enn gidans dan nou bann afer. Ya Allah, vers to rahmat lor nou e gid nou, montre nou le drwa semin." Alor sa, enn premie leson ki nou pe gagne la, se fer dua avek Allah Rabbul Alamin. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan plizier hadith, li ankouraz so ummat pou fer dua. Hadith, par exanp, paret dan Al-Mustadrak, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "الدعاء سلاح المؤمن." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, dua, se zarm de bann krwayan. "وعماد الدين", e li pilie de ad-din, pilie de relizion. "ونور السماوات والأرض", e dua, li nour, lalimier de bann lesiel e later. Dan enn deziem hadith, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, mintnan, ladan, li pou montre nou kan nou fer dua avek Allah. Kouma nou bizin fer dua avek Allah? Li dir, "ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة." Li dir, invok Allah, o bann mouselman, fer dua avek Allah avek konviksion ki zot dua pou et aksepte. Allah pou fer kouboul zot dua. Alor, dua, se kiksoz ki zame nou bizin aret fer. Toultan nou bizin fer dua avek Allah. E li koni ki nou bizin demann bann kiksoz ki jaiz. Sa, tou mouselman mem kone. Bann kiksoz ki najaiz, nou pa demande. Bann kiksoz ki haram, nou pa demande. Nou fer dua avek Allah Rabbul Alamin, e Allah Rabbul Alamin fer kouboul dua la. Parfwa, koubouliat la, li dan sa fason la, ki seki nou demande, Allah donn nou, kan ariv so ler pou nou gagn sa kiksoz la. Right? Li pa toultan koumsa ki nou demann kiksoz, toutswit li aparet devan nou. Non. Li kapav nou gagn li apre plizier ane. Par exanp, Sayyiduna Ibrahim alayhi salam fer dua avek Allah pou gagn enn zanfan, me li pran li kelke tan kan finn ariv, koumsi le moman ki finn fini et dekrete, lerla Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, ki li enn tre gran nabi, enn tre gran rasoul, li Khalilullah, li'nn gagn enn zanfan. Donk, parfwa nou fer dua e kiksoz la, bon, parfwa nou gagn li toutswit, parfwa nou kapav gagn li apre, dan ler ki finn dekrete, oubien parfwa nou fer dua, me nou pa gagn li dan dounia, nou gagn li dan axirat. Nou gagn so sawab dan axirat. Zour zizman, nou gagn so sawab. Me selman, nou gagn kiksoz an retour kan nou fer dua. Donk, nou bizin res fer dua toultan. Dua, se zarm de bann mu'min, bann Ashab Kahf, bannla ki finn rant dan lakav, inn fer dua avek Allah Rabbul Alamin. Mintnan, ladernie fwa, mo ti fini dir ou enn tipe konsernan bann Ashab Kahf, sa kelke bann zenn mouselman ki'nn kit zot lakaz, finn al pran refiz dan lakav, zis pou protez zot iman. Hafiz Ibn Kathir, dan Al-Bidaya wa Nihaya, li dir, قال كثير من المفسرين والمؤرخين وغيرهم كانوا في زمن ملك يقال له دقيانوس وكانوا من أبناء الأكابر. Hafiz Ibn Kathir la, li dir nou enn kiksoz, li dir nou ki enn bon parti, boukou bann mufassirin, bann selwi ki'nn fer komanter Koran, e boukou bann muarrikhin, boukou bann istorien, bannla finn dir ki sa bann zenn la, zot ti كانوا من أبناء الأكابر. Zot ti bann zanfan, bann garson de bann dimoun, bann gran dimoun, bann dimoun ki posede. Hein, zot pa ti bann dimoun mizer, pa ti bann dimoun pov. Hein, zot ti bann zanfan de bann dimoun high class. Donk, par sa, seki nou dedwir, se sa bann zenn la, sa kelke bann zenn la, zot ti pe viv enn lavi konfortab se zot. Zot ti pe viv enn lavi konfortab. Me selman, kan finn ariv le moman pou protez zot iman, donk zot pa finn ezite pou kit lakaz, al dan lakav, e pran refiz laba. Donk sa se enn leson inportan ki iman pli inportan ki tou. Premie zafer. Deziem zafer, se te bann zenn. Se te bann zenn. E donk, montre nou responsabilite de bann zenn. Kan nou zenn, sa pa vedir nou kapav fer seki nou anvi. Non, manti. Nou ena bann responsabilite. Nou'nn fini vinn mukallaf, nou'nn fini vinn responsab depi le moman ki nou'nn vinn baligh. Right? Depi le moman ki nou'nn atenn laz de piberte, enn garson, li koumans gagn ihtilam, e enn fi, li koumans gagn so hayz. Depi sa moman la, nou'nn fini vinn mukallaf. La, tou seki nou pe fer pe et note la. La, namaz, roza, zakat, hajj, tou sa vinn obligatwar lor nou. E la, anmemtan, kan pe fer gouna, tousala pe et note. E tousala pou et zize. Tousala so kont nou pou bizin rande. Right? Alor, imazine, donk, depi laz 11 an, 12 an, 13 an, depi sa bann laz la, nou'nn fini vinn mukallaf. Nou morally responsible, nou ena pou reponn zour qiyama, zour zizman, nou ena pou reponn. Donk, nou ena enn responsabilite. Parfwa, ou dir, "Be, mo ankor zenn, mo kapav fer seki mo anvi." Non, non. Sertennman, si seki ou pe dir la, mo kapav fer seki mo anvi dan bann kiksoz halal, right? E dan enn fason rezonab. Sa, ok. Me mo kapav fer seki mo anvi, donk mo ena enn boyfriend, mo ena enn girlfriend, e mo pe fer zina, oubien mo pe kokin, oubien mo pe gamble, oubien mo pe pran ladrog, mo fer seki mo anvi. Non, non. Nou zenn, wi, nou badine parfwa, tre bien, right? Tou dimoun bizin badine parfwa, nou pa kapav res serye toultan, me selman nou ena nou bann responsabilite, nou bizin gagn traka nou iman. E kan nou zenn mem ki nou bizin fer plis zefor pou nou aprann nou akida. Nou bizin fer plis zefor pou nou aprann Koran, si kan nou ti piti nou pa ti aprann li bien. Nou bizin fer plis zefor. Kifer? Parski kan nou vinn vie, normalman, kan nou vinn vie, alor la, nou memwar li afebli, right? Komie bann frer, bann ser, bann tchatcha, right? Tchatcha vinn aprann o Qadri Academy. E nou respekte bannla boukou e bannla abitie dir nou. Zot dir nou ki nou'nn ariv dan enn laz kot nou pa kapav retenir. Lerla nou ankouraz bannla, nou dir bannla, wi, li vre, parski ou'nn vinn dan laz, me selman dan enn laz koumsa, ena 65 an, ena 70 an, pe vini, pe aprann, par exanp, arab. Nou dir bannla, be, kontign vini, Allah pou fasilit lesoz pou ou, e ou enn lexanp pou bann zenn. Ki bann zenn kan pou trouv ou pe aprann, bannla osi pou dir, be nou, nou bizin pli aprann. Right? Donk, tan ki nou zenn, nou kapav aprann fasilman. Ofiramezir ki nou vieyi, stres ogmante, traka ogmante, nou pa kapav aprann. Donk, kan nou ankor zenn, nou bizin profite aprann nou akida. Akida konsernan Allah, akida konsernan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou aprann kouma nou fer ibadat. Namaz, nou ena pou fer namaz. Nou'nn fini vinn baligh, nou ena pou fer namaz ziska nou mor. Kouma fer namaz? Dabor, kouma fer wouzou? Hein? Kouma fer ghusl? Ki bann kiksoz ki obligatwar? Si enn zour pena delo, kouma fer tayammum? Enn gran kestion. Si enn zour pena delo, oubien ena delo, ena delo, me nou pa pe kapav servi delo parski nou extrememan malad. Ok? Donk, bizin fer tayammum. Kouma fer tayammum? Kouma fer tayammum? Sa, se enn kestion ki nou bizin poz nou, e si nou pa kone, donk, join nou fiqh class ki pe fer apre namaz Zohr. Mo panse nou Imam Sahab, li pe explike. Alor, vwala, enn tchatcha de 76 an vinn aprann laba o Qadri Academy. Donk, kan nou ankor zenn, nou ena bann responsabilite. E mem zafer pou Hajj. Right? Pou Hajj, nou ti dir ladernie fwa, Hajj, li obligatwar di moman nou vinn baligh. Donk, si nou fini vinn baligh, nou ena le mwayin, donk, Hajj farz obligatwar lor nou, nou fini al fer li. Nou fini al fer li, li pou pas pli fasilman konpare a kan nou vinn vie. Donk, se te bann zenn, bann zenn ki ti al pran refiz dan lakav e zot inn fer konfians lor Allah Rabbul Alamin e zot inn, kouma dir, toultan fer dwa avek Allah, ya Allah, donn nou to rahma. Ya Allah, twa gid nou. Right? Donk nou osi, vwayaz ki nou pe fer dan nou lavi de toulezour, nou kontign nou vwayaz, nou esey koumsi pratik nou din maximum ki posib, tou seki farz, tousala, sa bizin fer mem, e nou aprann nou din, nou lite dan enn lavi, petet nou pe viv enn lavi difisil, me toultan demann Allah so rahma. E demann dwa avek Allah, o Allah, gid nou. E Allah pou fasilit lesoz. Parey kouma isi, Allah fasilit lesoz pou sa bann zenn la. Bann la inn fer dwa avek Allah. Sa, sete ayat nimero 10. Ayat nimero 11, Allah dir, "فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا." Alor, Allah dir, so tradiksion se, alor, nou finn asourdi zot zorey pandan plizier ane dan lakav la. Setadir, Allah finn koumsi fer bann la gagn somey, bann la finn dormi, e Allah finn asourdi zot zorey. Zot pa tann nanye. Hein, zot pa tann nanye. Normalman, kan nou dormi, ki arive? Hein, ou pe dormi, par exanp, ou portab koumans sone. Hein, ou portab koumans sone, ou somey pou kase. Right? Ou pe dormi, kikenn vinn kriye ou, ou somey pou kase. Me normalman, kan nou tann enn son, nou somey kase. E lerla, parfwa, sertin dimoun, li fer koler, ki fer, vedir ki fer finn ena sa tapaz la, sa son la, ki kas so somey. Alor, bann son, bann tapaz, li kas somey. Donk, kouma nou tann sa? Atraver nou zorey. Allah Rabbul Alamin inn asourdi sa bann zenn la, zot zorey pandan plizier ane dan sa lakav la, setadir, andeor lakav la, dounia, seki pe fer, bann la pe fer, me sa bann son la pa ariv dan sa bann awliyaullah, dan sa bann zenn la, zot zorey, afin ki zot somey pa kase, zot dormi bien anpe, hein, zot repoze dan enn fason pezib. Right? Alor, zot demann Allah so rahma, vwala Allah so rahma kouma finn desann lor bann la. Answit, ayat nimero 12. Allah Rabbul Alamin dir, "ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا." Pwi nou finn revey bann la pou nou fer kone ant sa de group la, kisannla pou dir peryod pli exak de zot sezournman. Alor, bann la zot somey answit finn kase e bann la finn ena enn konversasion ant zot, pwiske dan bann ayat apre li pou revini, e laba mo pou explik ou an detay. Donk, nou kontigne. Alor, prosenn ayat. Allah Rabbul Alamin, li dir, "قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم، قالوا ربكم أعلم بما لبثتم." Alor sa, li pou vini apre so explikasion, nou pran ayat nimero 13. Allah Rabbul Alamin dir, "نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى." Isi, dan ayat nimero 13, li pe dir nou, nou rakont twa zot istwar avek verite. Nou rakont twa zot istwar avek verite. La, enn pwin ki bann oulama finn atir nou latansion, se ke Koran se kalamullah. Koran se Allah so parol. Donk, seki ena dan Koran, pena dout, se samem laverite. Donk, si arive ou trouv kelke soz, seki bann istorien finn rakonte, li pe kontredir seki ena dan Koran. Alor nou, mousilman, ki nou bizin pran? Nou bizin pran seki ena dan bann history book, ki pe kontredir seki ena dan Koran? Non. Pou nou, nou pou pran seki ena dan Koran. Parski Koran se kalamullah e personn pa kapav kone ki finn arive oubien ki pou arive pli bien ke Allah Rabbul Alamin. Sa enn kiksoz. Li dir, nou rakont twa zot istwar avek verite. "إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى." Allah introdwir sa bann zenn la. Li dir zot ti bann zenn ki ti ena iman dan zot Rab, "وزدناهم هدى", e nou finn ogmant bann la an gidans. Finn ogmant bann la an gidans. Zot finn amenn iman, zot finn fer dwa pou Allah gid zot, zot finn fer dwa pou Allah vers so rahma lor bann la. Allah dir, nou finn ogmant bann la an gidans. Ayat nimero 14 mintnan. Allah dir, "وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا." Alor la, dan sa ayat la, Li pe rakonte sa bann zenn la kan ti al kot lerwa Dikyanous. Kouma nou dir, ou ti ena enn lerwa Dikyanous, moushrik, dan zot lepok, ti pe fors tou mouselman pou fer shirk. Selwi ki pa fer shirk, lerwa la ti pe touy zot, ti pe fer zot shahid. Alor, sa bann zenn la osi, lerwa Dikyanous finn apel bann la. E dir avek bann la, be, kifer zot pa fer shirk zot? Kifer zot pa fer shirk? Zot pa kone mo'nn donn lord pou fer shirk? E zot osi, zot ena pou fer shirk. Allah dir, "وربطنا على قلوبهم." Sa ler kot bann la, zot ti debout kot lerwa la, nou finn konsolid zot leker. Allah finn konsolid zot leker. E selwi ki Allah konsolid so leker, li pa gagn per, li pa gagn traka kikenn li. Li pa gagn traka kikenn. Sayyiduna Bilal radiyallahu ta'ala anh, li'nn amenn iman. Kan li'nn amenn iman, alor, ki kantite dominer so met finn fer lor li pou Sayyiduna Bilal radiyallahu anh kit iman? Me Sayyiduna Bilal radiyallahu anh, li pa'nn pran kont tou sa la, li. Li'nn res ferm lor so iman. Li'nn res ferm lor so iman. E ziska zordi, e ziska kiyamat, li pou koumsa. Selwi ki Allah finn konsolid so leker, finn konsolid iman dan so leker, alor sa dimoun la, mem ou fer ki kalite dominer avek li, oubien ou esey aste so iman, ou donn li tou dibien ki ena dan dounia, selwi ki'nn gagn seki nou apel halawatul iman, saver de iman, li'nn feel halawa de al-iman, me sa dimoun la, li pou rezet tou sa larzan la, ou fer dominer avek li, li pa pou pran kont, li pou res ferm lor la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Konbien zefor bann Angle, par exanp, inn fer, right? 100, 150 bann ane de sela pou tir iman depi leker de bann mouselman. Right? Konbien zefor finn fer dan lepase? Right? Me selman, alhamdulillah, mouselman inn res mouselman. Alor, Allah dir, nou finn konsolid bann la zot leker, kan bann la ti debout kot sa lerwa la, bann la ti dir mem devan sa lerwa la, "ربنا رب السماوات والأرض." Bann la ti dir, "O lerwa, to pe dir nou fer shirk, nou pa pou fer shirk, nou, nou Rab, nou Segner, li Segner de bann lesiel e later. Nou Segner, nou Rab, li Segner de bann lesiel e later. Allah Rabbul Alamin, li nou Rab." Right? Nou pa pou priye personn. "لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا." Bann la dir, nou pa pou priye personn apart Allah nou. E si nou dir enn kiksoz koumsa, si arive nou priye enn lot apart Allah, be la nou pe depas limit. Devan lerwa la osi, zot, kouma dir, res ferm lor zot iman. E sa, donk, devan lerwa zalim koumsa, koz laverite. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith paret dan Jami' Tirmizi, li dir, "إن من أعظم الجهاد كلمة عدل عند سلطان جائر." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, sertennman, parmi bann pli gran tip de jihad, parmi bann pli gran tip de jihad, se ou dir enn parol zis kot enn lerwa tiran, enn lerwa zalim, inzis, ou dir parol zis, ou koz laverite devan li. Pa gagn traka lavi, pa gagn traka nanye. Alor, bann la inn dir seki zot ena pou dir, lerwa pa'nn trouv sa bon, li dir avek bann la, donk, piske ti bann garson de bann gran dimoun, selon sa riwayat ki nou pran depi Ibn Kathir, donk, lerwa dir avek bann la, gete, mo pe donn zot enn zour pou zot al reflesir, al reflesir, vini, e demin, zot anonse ki zot kit zot din. Alor, bann la, lerla finn sorti depi laba. Kan bann la finn sorti depi kot lerwa, ayat nimero 15 dir nou, "هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة." Sa se nou pep ki finn adopte lezot die apart Allah. "لولا يأتون عليهم بسلطان بين." Kifer bann la pa amenn kik prev kler pou sa? Hein, zot pe fer shirk, be eski zot ena prev de seki zot pe fer, oubien seki zot tande, seki zot trouv dimoun fer, samem zot pe fer, zot pena okenn prev pou sa? Faman, donk si zot lor laverite, zot bizin amenn enn prev. Alor, answit, bann la dir, "فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا." Alor, kisannla pli inzis ki celui qui invente mensonge sur Allah, celui ki dir Allah ena asosie, نعوذ بالله من ذلك. Ensuite, ayat nimero 16 dir nou, وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف. Alor, ensuite, lerla, bann la pe koze ant zot, kan inn fini separe, inn fini sorti depi kot lerwa, e zot pe koze ant zot, be ki nou pou fer mintnan? Parski la, nou lavi an danze, e nou, nou pa pou kit nou iman. Lerla, parmi zot mem, bann la finn dir, enn kikenn finn dir, فأووا إلى الكهف. Be, nou fer enn travay. Nou al pran refiz dan lakav. Right? Nou al pran refiz dan lakav. Si nou pou res lakaz, lerwa pou kapav donn nou ditor. Me nou ale, nou kit lakaz, nou kit nou landrwa, nou al dan enn lakav, right, enn lakav lor montagn, e nou pran refiz laba. E kan bann la pe ale mintnan, anmemtan, zot plas zot konfians lor Allah. Zot dir, ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. Li dir, zot al pran refiz dan lakav, zot Rab pou etal so rahmat pou zot e li pou akord zot fasilite dan zot travay. Right? Fer konfians lor Allah. Zot pe kit lakaz akoz zot iman, ale, Allah Rabbul Alamin pou vers so rahma lor zot. Alor, efektivman, samem finn arive. Donk, nou fini aprann, bann la finn al dan lakav, e kan inn ariv dan lakav la, laba osi, zot fer dwa avek Allah. Allah Rabbul Alamin inn asourdi zot zorey pou enn pe tan, setadir pou dezane, inn asourdi zot zorey, e bann la finn dormi pandan anviron 309 ane dan sa lakav la, okenn tapaz, okenn son, nanye pa finn kas zot somey. E ankor enn faver ki Allah Rabbul Alamin fer lor bann la, ayat nimero 17 mansionn sa, وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله. Li dir, e o Mahboub sallallahu alayhi wa sallam, to trouve ki soley ki kan li leve, li ekarte depi kote drwat de zot lakav, e kan li kouse, li pas par kote gos de bann la, malgre ki bann la dan plin-er de sa lakav la. Alor, enn fason sinp pou nou konpran, sa lakav la kot ti ete, e dan fason ki lakav la ti sitie, so lantre, tousa, kan soley leve e kan soley kouse, normalman, soley, larder soley, ti pou donn bann la taklif kan bann la pe dormi. Right? Kan ou pe dormi, par exanp, sa soley vinn tap dan ou lizie. Sa fatig ou, right? Li donn taklif. Allah Rabbul Alamin fer faver lor bann la, ki kan soley pe leve, kan soley pe kouse, normalman sa ti bizin tap lor bann la, donn bann la taklif. Allah Rabbul Alamin, so koudrat, li ena kapasite lor la, Allah finn protez bann la kont sa larder soley la osi, e sa pa finn donn bann la taklif dan zot somey. ذلك من آيات الله. Answit Allah dir, sa se parmi bann sign de Allah Rabbul Alamin. Sa bann zenn la, inn kit lakaz, inn kit konfor lakaz, inn kit tou kitsoz. Zot al dan lakav pou protez zot iman. Mintnan, vwala, get kouma Allah pe protez bann la. Allah pe protez bann la. Nou osi, nou bizin plas nou konfians lor Allah. Parfwa, ariv bann moman difisil, me nou, nou bizin res ferm lor nou iman. Res ferm lor nou iman, avek lespwar ki Allah pou akord nou solision a sa problem la. Solision la, li pou vini, li. Sinpleman, nou, nou bizin montre ki nou ferm lor nou iman. Nou bizin res ferm lor nou iman. E Allah pou akord solision a bann problem. Allah dir, "من يهد الله فهو المهتد." Selwi ki Allah gide, limem li lor lagidans, e, "ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا." E selwi ki Allah li les egare, to pa pou trouv okenn soutien pou gid li. Alor, bann la finn dormi dan lakav pandan 309 ane, e kouma nou aprann, zot pa finn gagn okenn taklif, zot dormi. Lerwa Dikyanous inn fini mor li, right? Donk 309 bann ane inn traverse. Apre 309 bann ane mintnan, apre 309 bann ane mintnan, tou finn sanze. Ti ena enn lerwa mousalman mintnan. Ti ena enn lerwa mousalman. E sa lerwa mousalman la, li, dan so lepok, ti ena enn fitna. Iman de bann dimoun ti pe et afekte par enn fitna. Ki fitna? Sertin dimoun ti pe met dout dan latet de bann mousalman konsernan akida, lavi apre lamor. Setadir kan nou pou fini mor, donk eski nou pou relev nou, pou ena qiyama, pou ena zour zizman, tou sa bann zafer la. Donk ti pe met dout dan latet de bann mousalman. Me sa lerwa la, li, li ti pe gagn traka iman de so pep. Hein? Li ti pe gagn traka iman de so pep. E donk, kan finn ariv so lepok, li ti pe fer dwa avek Allah, "O Allah, montre enn sign koumsa ki bann dimoun zot iman kapav korize." Bann dimoun zot iman, selwi ki, koumadir, tom dan legarman, kapav koriz zot krwayans, zot akida. Alor, kan finn ariv sa lerwa la so lepok, donk, ti ena enn berze. Sa berze la, li, li finn al lor montagn, li pa kone bann Ashab Kahf, li pa konn nanye, li al lor montagn. E kan li finn al lor montagn, li finn ariv kot lakav de sa bann Ashab Kahf la. E 309 bann ane finn fini traverse. Kan 309 bann ane finn fini traverse, kouma mo ti dir ou ladernie fwa, kan sa bann zenn la ti pran refiz dan lakav, lerwa Dekianous ti gagn sa nouvel la. E li'nn fer enn mason mont enn miray, mont enn, koumsi enn baraz lor lantre sa lakav la. Li dir bann la pou fini mor andan, donk nou pou fini get rid de bann la. Me Allah inn fer bann la andormi, inn andormi bann la. Alor, mintnan, apre 309 bann ane, sa berze la, li, li'nn al, li'nn pran so bann zanimo, li'nn al rod enn plas pou fer bann la manze, tousa. Donk, li'nn ariv kot lakav de Ashab Kahf. Kan li rant laba, mintnan, sa baraz ki ti mete lor lantre lakav la, li'nn kase, wi, avek letan, li'nn kase. Li'nn trouve ena enn baraz e ena enpe ros ladan, koumsi inn tonbe, inn kase. Alor li dir, "Be, zame mo'nn al lot kote baraz la pou gete ki ena, ki pena." Li dir, "Les mwa ale, mo get enn kou, be, petet laba kapav gagn enpe lerb, tousa, pou zanimo." Alor, li'nn, koumadir, li'nn sot baraz la, li'nn ale. Kan li'nn sot baraz la, li'nn ale, e donk, la, li'nn trouv sa bann zenn Ashab Kahf ki ti pe dormi. Ki ti pe dormi. E kouma bann la ti pe dormi, sa Allah finn dekrir sa dan Koran. Allah dir, "وتحسبهم أيقاظا وهم رقود." Li dir, "E twa, to pou krwar bann la eveye, e pourtan bann la pe dormi." Bann Ashab Kahf, pandan ki zot ti pe dormi, zot ti pe dormi lizie ouver, bann oulama dir. Akoz sa finn dir ki kan to get bann la, to pou krwar ki bann la eveye, parski zot lizie ouver. Pourtan bann la pe dormi. Allah so kudrat. "ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال." Allah dir, so tradiksion se, "E nou vir bann la zot pozision dormi, drwat e gos." Bann oulama dir, enn fwa oubien de fwa pandan lane, Allah ti pe fer bann la sanz pozision dan dormi. "وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد." E ansam avek bann la, ti ena enn lisien, right? Enn lisien ki ti akonpagn bann Ashab Kahf. Sa lisien la, li finn etal so lapat lor lantre de sa lakav la. Answit, ayat la dir, "لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا." E si to zet enn ti koudey lor bann la, alor to pou sove an tournan ledo e ranpli de terer par bann la. Savedir kan sa arive get bann la, trouve ki bann la zot lizie ouver, e pourtan bann la pe dormi, e selwi ki get bann la, li pou per sa ler la, li pou per sa ler la. Efektivman, sa berze la, donk, kan li'nn sot sa miray la, li'nn ale, li'nn trouv bann la pe dormi, be li pa konn bann la, li. Li pa konn bann la, li pa kone ki'nn arive. Donk, li'nn trouv sa bann zenn la devan li koumsa, donk, lizie ouver, li'nn gagn per, li'nn sove depi laba, li'nn ale. Li'nn sove depi laba, li'nn ale. Se apre sa mem ki Allah Rabbul Alamin fer sa bann Ashab Kahf la zot somey kase. Apre 309 ane dormi, bann la zot somey kase. Allah dir, ayat nimero 19, "وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم." Ainsi nou finn revey bannla, pou bannla interoze ant zot. قال قائل منهم كم لبثتم. Enn parmi bannla finn dir, komie tan zot finn res isi? قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. Alor, sertin finn reponn ki nou finn res la enn zour oubien mwins ki enn zour. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم. Leres finn dir, Allah konn mie ki kantite tan nou res la, nou dormi la. Alor, zot pe koze ant zot, kan zot somey kase. Alor, bann oulama dir, kan bannla ti rant dan lakav la, ti lematin, ti lematin. Mintnan, kan zot somey finn kase, zot pe trouve koumsi soley pe kouse, hein, ti lapremidi, soley pe kouse tanto. Alor, lerla kan zot trouve soley pe kouse, zot demande ant zot, be komie tan nou dormi la? Ena pe dir, be enn zourne nou dormi. Depi gramatin ziska tanto nou dormi, get soley pe kouse. Ena dir, be kapav inpe mwins mem nou dormi. Right? Lerla zot dir, Allah konn mie komie tan nou dormi. Sa Rab la inn fer bannla dormi pandan 309 bann ane. 309 bann ane. Me bannla pe dir nou dormi enn zour oubien mwins ki enn zour. Allah ena koudrat pou fer sa. Imazine, kan nou dormi, nou seve kontign pouse, nou zong pouse. Non, mo krwar mo pa pe fer erer lor la, si mo pe fer erer, mo anvoy mwa enn mesaz ou dir mwa. Kan nou dormi, nou seve kontign pouse, nou zong kontign pouse. Imazine, kikenn dormi pandan 300 bann ane. Seve pou bizin pouse. Alor, ki kantite li pou pouse? Zong la ti bizin pouse. Komie tan li pou pouse? Me selman, kan bannla zot somey inn kase, zot pe diskite ant zot komie tan nou dormi, alor repons ki'nn vini, se nou dormi enn zour oubien mwins ki enn zour. Setadir, Allah finn gard zot dan leta ki zot ti ete kan zot ti rant dan sa lakav la. Eski li inposib pou Allah? Non. Non. Pa inposib pou Allah Rabbul Alamin. Allah ena koudrat lor la. Allah ena koudrat lor la. Inn gard zot vivan, fer zot dormi otan tan, e pa'nn, koumadir, ena kit sign ki boukou letan inn pase. Avek long, long seve oubien avek long, long zong, non. Sinon, kouma zot ti, naam, sa mo pou dir la. Alor, sinon, ti pou ena bann sign lor zot ki ti pou dir, non, be get sa longer ki nou zong inn vini la, mo pa kone mwa komie met sa ti bizin vini. Me non, pa dir tousala. Zot dir enn zour oubien mwins ki enn zour. Me Allah ena koudrat. Koumsa mem, Allah ena koudrat. Sa Rab ki finn fer Sayyiduna Isa alayhi salam ne san papa, ki normalman pa arive. Right? Pa arive. Apar kreasion de Adam alayhi salam, ki Allah finn kre li san paran. Me normalman, tou dimoun ena enn mama, enn papa. Me sa Rab, selwi ki ena kapasite, ena koudrat kre Sayyiduna Isa alayhi salam san enn papa, right? San enn papa. Selman atraver enn mama, Sayyida Maryam radiyallahu anha. Sa se kouma? Dan soura Maryam, nou gagn so explikasion, Jibril alayhi salam ti vini, ti soufle lor Sayyida Maryam radiyallahu anha, Hazrat Isa alayhi salam inn pran nesans. Me sa Rab la, eski li pena koudrat pou fer Hazrat Isa alayhi salam, pou anlev li vivan lor lesiel e fer Sayyiduna Isa alayhi salam res dan lesiel vivan, e apre kan Kiyamat pre, li retourne? Allah ena koudrat lor tou. Sinpleman, bann kafir, bann kafir ki, koumadir, pe mal interpret ayat Koran e Hadith, bann Qadiani, bannla pa konpran lesoz. Zot pe deny Allah so koudra. Ashab Kahf, so listwar li kler lor la. Alor, aster kan, koumadir, nou fini dir, demande, be, komie tan nou res la? Right? E la, aster zot pe santi zot pe gagn fin. Ok? Zot santi zot pe gagn fin. Dan mem aya dir, فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. Bannla, zot, koumadir, zot dir, be, bizin anvoy kikenn, bizin anvoy kikenn dan lavil e li amenn inpe manze pou nou. Zot pe gagn fin. Alor, zot ti ena zot currency, zot larzan ki zot ti pe servi, zot dir, be bon, vwala, pran sa, twa, ale, al dan lavil e amenn manze pou nou. E anmemtan, twa ale, to get enn kou sitiasion kouma ete dan lavil. Setadir la, zot bannla, zot ankor pe panse ki Diqyanous li vivan par la la. Diqyanous, savedir li pe anvi fer zot shahid. Right? Li pe anvi fer zot shahid. Donk, akoz sa, bannla dir non, wal yatalattaf. E gete, fode sa dimoun ki pe ale la, li pran tou bann prekosion. Right? Li pa expoz limem. Tansion Diqyanous, so bann solda trouv nou. Right? Alor, vwala, nou aret la mem, inn fini nou ler. Ayat nimero 19, nou aret la, inshallah, demin. Demin vandredi, donk, inshallah, demin nou pou kontigne apartir ayat nimero 20. Allah fer kouboul nou leson e demin nou zwenn, fer dwa nou ale. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ya Allah, fer kouboul nou dars ki nou'nn fer, ki nou'nn ekoute. Si arive finn ena kit fot, kit erer, pardonn nou, ya Allah. Seki nou'nn aprann, donn nou tou tofik pou nou met li an pratik, ya Allah. Akord nou baraka de Al-Quran, ya Allah. Fer nou kontan Quran. Fer nou ouver Quran toulezour. Fer nou lir Quran toulezour. Donn nou tofik aprann seki ena dan Quran. Ya Allah, donn nou tofik pratik seki ena dan Quran. Ya Allah, donn nou tofik pou nou viv nou lavi dapre lansegnman de Al-Quran. Ya Allah, ekler nou leker, ekler nou lakaz, ekler nou kabr avek lalimier de Al-Quran. Ya Allah, fer nou bann zanfan kontan lir Quran, fer nou zanfan vinn hafiz de Quran, fer nou bann zanfan vinn alim de Quran. Protez nou, protez tou nou bann zanfan, tou bann mouselman kont tou bann fitna par baraka de Al-Quran. Ya Allah, protez nou kont bann maladi par baraka de Al-Quran, sirtou maladi COVID-19, ya Allah, akord insan enn gerizon a sa maladi la. Ya Allah, gard nou ferm lor iman e donn nou lamor lor iman. Akord nou shafa'a de Al-Quran zour zizman. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inshallah, demin nou zwenn.